Alleluia, Alleluia, Jesu Christus lumipad. Ula job ya kajing ya ukun lang rot Paskah Kristan ya ro ai ngo jing knya u Kristu kun lang rot lui laki lang rot u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa. Alleluia, Alleluia, Jesu Christus lumipad. Ula job ya kajing ya pat kajing Kajing pule nagi kam jengki apostol kalenong ga bakat wei kadukot bakat kendai hadu arpun riu kirunget kilaphet sakama kaleng na kadaw kajing syak ban beng kabelaja hawala penyap yau Stefan don naki kibalalet hadu Phoenicia Cyprus bat Antioch kile tho i khobor tang hakiju Henry don kiwei pat kirunget kibana Cyprus bat Kirini kibalalet sya Antioch bat kilaya lab ya khobor haki Greek ru syapang utrai Jisu kabor utrai kaladon bat ki bat shibun ba kibriu kilanget bat kilapai sya utrai ka khobor syapang gani kalapoi syakabalang ha Jerusalem kumta kilapa yu Barnabas sya Antioch habau lapoi batluyo i kat no blei ula kerkhui kibriu ula sobha bat ula kentui ki baro banyai ne scam hau trai dakat onot jengki baro u Barnabas ulalong ubriu babha ubadap do mensim bakut bat kajinged bat bun ba kibriu kiles no syau trai nang tau Barnabas ulalet sya Tarsus banwat yau Saulus endau la syam yu ulawan yalam yu sya Antioch baro sisnem kenti kini arngut kilai kendo ikibriu jong kabalang bat kilai kai shibun upai ba deha Antioch baya kisenran lakot engkom Kristan kaketien jong utrai kajing puli naga gospel katkum u Yohanes kalenong kaba shipau kadekot kaba arpu ar hadu laipau lapoi kapor kaniam kurkom jing penkentang ha Jerusalem kalalong ha kapor mentelang ujisu layat nak tengkong jong Solomon ha ka tempel haba kiju kilayalum saudong jong u bat kilaong hadu lano menpenleng a yangi to kren syai medei mo umesaya ujisu ula jubab ngalaya tho api Henry phim tre satya ban nget yanga kikam bangale dakabor kupa jonga kisakhi yanga Henry phim nget namarba phimlong kilang brod jonga kisha skor ya kaketien jonga nga itho yaki bat kibut yanga ngan ai haki kajing imbam jukut bat kenom yam enam don ubala men kenthet yaki nanga kupa ba ayaki hanga ukham krau ban ye baro bat omdon ubala man kini no yaki nau kupa ukpa bat manga ngiyalong kawai ke gospel jong utrai